Rizawo no no chini ho kaito hambai Rizawo no no chini ho kaito no khabai sansar no samai no to na rekha nai thop ma o sing saro chừng nó nâng lên của bu kha ham bay rư giáo Sensar simia, chokha simia, nang le bebag ni bogra. No no manai, cheng le ham sakha, nang le chini ya pha. Hamba irvaya no no kaito, hamba irvaya. Hamba irvaya no no kaito hamba irvaya hamba irzawo no no chini ho kaito hamba irzawo no no chini ho kaito no khambai sansar no samai chừng nó to na rekha nai thop ma o sing saro chừng nó nâng lên tu kha hambai rizao Torni ni kogro khna wi tong khi ching le bebag no manai sinh sa ro theibo chini polale thei playa lang mano manai hamba irvaya no no kaito hamba irvaya hamba irvaya no no kaito hamba irvaya hamba irzawo no no chini ho kaito hamba irzawo no no chini ho kaito no khabai sansar no samai chừng nó to na rekha nai thop ma o sing saro chừng nó nâng lên tu bu kha hambai rizao hambai rizao
Sini bekhawa tamo tong Saideman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirakno, Hibia Sak, Jesukana Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Palawa amang simang sawi tongkangke, tongmang samurok bina solui mania ngi tongkangke, gubui nai tugui yarung sudi. Palawa kaksang maman nai, tongmang samang binislai kahamku engana. Pandani pelawo olang mani khorang panano nai tanai jotto khapani takhuk tei bukhuk sona ang haina hai hamsak mate si bairawi tinini pandawo lamsok japio. Belaike hambai narok jotto no o pandano nai tamani bagi te kai tani kok thairok no khna ragui srang ragui tamani bagi narok no belaike hambai. Jung tini bo kai tani kok thai khnalai nai jung tini khe khnalai nai phunuk jakmani bijap rem nai ni tang nei chibani simi rem thamni tang tham sidok jorano tui. Tini ke Thiatira mothani kokno sing thalai thiatira mothani poitok khlainai rokno poitok krakhe tonglai di ang phaya sak krakhe basai tonglai di hnai subrai saw keplai khe tongui mannai rokno bo dopha rokno naikolnani phanse rwnai hnai saw bini logeo matongui bainai hanmani kokse omo nini yago je phan jago abotai baiflai glak borok Subrai Jisu no gana o kemang manai tongana. Jisu se gana o hinke tai mungsabu wana nani nanglakha. Mol brum kaksang plaimang matang baisinai. Sardis motha songna bo Subrai Jisu kokma samani tongo. Norok kathang phano kathai khnai borok sajago. Sisawi tonglaya ke ang norok ni thanio sikokhai ke phaibana. Norok Mukli kaisa bisingo busak slaijak thanibo khobjak glak hanai sanani thangui tongo. Phaide o kok thairok no tui chung tabo kaham ke khnalainai sranglainai tamo khe sap mangtang sa khanai sekang bukhana tiyar khlailai grana.
Khnawi tangjanai khapangni kichino ang tinini o langmani khorang pandawo hainhai khapang yapharei lamsok japhiyo kiching tinini pandawo khe chung khnalaibano tei sranglaibano wanshoklaibano smai katalni phunukjakmani bisap remnaini tangnei sibani simi remthani tangdok jorano tei chung khnalainai khnai tangjanai khapangni kiching chung puila sakang khok tangai nalaikrasnai oro phunukjakmani bisap remnaini tangnei chibao kama sa oro chung swijak nalaio kiching tamokhe ang phayasak norokni thani tongmano krakhe romui tongdi hinai chung oro swijak nuglaio kiching Kristo amoboni mothano sanani sengmanino wngkhna hinai makhakao ang nono talangna daktino phainai aboni bagui krakhe bachai tongdi hamani si wngkhna hinai makhakao phunukjakmani bijap remnaini tangnei chidokni simi tangnei ji char jorao sawo theiya sak ang muchungtui khlai tongnai kaplai angnairokno ang aphani thani manmani phan noronai ang borokno dopharokni bokhorok snamnai borok dopharokno sorni raidang bai kok khnaronai phia hani manui hai khe borokno sbainai ang borokno aitorma kotor no burunai ni oro chung swijak nulaio khnai tangjanai khapani kiching Kristoni samung Jezebelni samung bai kisapano sollaiya tamni hinba Kristole muthangnaisa ayang Jezebel khe Kristoni borokno lama koronaisa Kristoni samung phola kathar baise tangjago khnai tangjanai khapani kiching Jezebelni samung khe shaitanni phan bai tangjago poito baise chung kaplai engo sakthar mamaya khnai tangjanai khapani kiching Korin bisap kangsani remdokni tangnio hani sawo kaitorni borok o sangsarni borokno bus thumnai nei norok saimaniade hage o sangsarni se norok bus thumnai hikhe norok kisani bus thumna chogyade nei chungaro swijak nulaio phunukjakmani bisap remnaini tangnai jisni ni kokthai wngkha Kristoni bisi saisa ni bukra hawo poito khlainarokbo naikol nani samungo thuk sobainai homani kokse phunukjakmani bijap remnai chinaini tangchidogo sawo Kristone samrai katal tei aitorma nei mulphilna bagai Kristo phainai abono mothani khatungmung tit bisap remnaini tangchi thawo chung swijak nulaibo chung khatungmani a sal kahamno naisingtutui omo haikhe tongna bagui phwrwngchago a salo chini kaitor kotor mothangnaisa Jisu Kristo chungchajak nukjaknai phunukjakmani bijap remnaini tangnai jichuko chung swijak nulaibo khunju tongkheba phola motharokno samano khnadi hinai chungro nuklaio Jezebelni bororok khnabai glak tamokhe soi soi sobrai Jisu Kristoni bwsarokle khnabaiyana tamni hinba khunju nara perjakno phola kathar phiyogui rijak khnai tangjanai khapani kiching tumuno nang sobrai Jisu Kristono poito khlainai wngwi tongkha angkhe nini khunju nara perjak phola kathar abono phugui rokha tei nang tabuk khnai manjak khnaibo tongkha khunju tongkheba phola motharokno samono khnadi ni sawo sobrai Jisu Kristo tabukhe chung Kristo Sardis mothano sweimani koktunno teiwi khnalainai Sardis mothano Kristo tamohi sa sanai abono chung wansoklainai khnalainai sranglainai Kristo bisi saisa tei raba jisni nisimi Kristo bisi saisa tei rachar jorani saya nei basnairokni mari o Sardis khe Sardis wngkha bukraha kotorma Lidiani noyongma phiabo Asia Minor bisingo jottoni slai nangkukma kacham kamiyong abo thai kochorte kochorma bai ulokhe abo bai ganaono ha lenjajawo tei kaisa kamiyong snamjak phiyokha kamiyong kachamo khe muruknok kuchukma mangno kwbangma thong thong bachajak tamokhe a katal kamiyong khe Pectolas teisa bai ganaba
tui kabangma manai tongo aro abo belai chasajak te a ganang baibo sinijago a kamiyong arone puila puicha bele snamjagrao Cyrus bai romui khajaknai Croesus no aroni paitha hayungo bo ganang thakjak hojago bo jeno yak tango rangsak se khawi thango hanai hojago bo Persia sonrokse Sardis no naikolo Alexander Antiochus sonrok bai paithago khe Rum sonrok bai Tiberius ni naikolma molo abo Bangla bai sokomori rojakha tabok ni molo aro saibeleni nokthar bai apoloni nokthar nukjagino tongkho saibele na Ephes ni Diana nei sinijago abo talni mataijik te sifu nei hojago apolo kheba salni mataijik phu borok takhuk bukhuk lai swabai swabah male a Diana matai bai apolo matai belai selengma singsa khulummung engo aro a matai no khulum mani thayo Sardiso borok belai ha khurui agi ni manai naituk mabai manbai kha a agi ni kamiyong ni nanatia manai khani kabai kede hake Rum sorok ni lama behaino borok manlai kha phunukjakmani bijab rem thamni tangsau jong thanaisoni kiching oro jong swijak nolaibo Sardis mothani suarino hai nei sihordi kaitone arni phola kai sini bai athukri kol sini tuijak a borok o kokno sawo nang khlaimarokno ang saimano borokno no kathang no haifano nang kathai ni changro swijak nolaibo kiching kaitone phola yago kai sini gnang nei bo Sardis mothano sawo subra Jisu Kristo no a hawo phola kathar roklainai khnai dona kapani kiching subra Jisu Kristo se phola kathar no roklainai Sardis no sajagya engei basanai rokni marikhe chung noklaijak khnai dona kapani kiching motha tini kaitonni phola belai khe samunango Kristo borokno manmang sungtini belai khe nango tamni hinba aboni bisingtui se phola kathar chungna soi khe snamui mano khnai dona kapani kiching phola kathar tabok bo o hawo boni samungno tangainya tongo borokni bokha bising bo samung tangai se tongo khnai dona kapani kiching nang subra Jisu Kristo no jefru poito khlainai afruno phola kathar nungbai tongnani chengo nini samung ang saimano nei subra Jisu Kristo sao abotam homako omongkha kaham homung poito se samung khlairo ang saimano borok nono kathang hono haifana nang kathai nei subra Jisu Kristo sapio buina saya nei kaknai basanai rokse tini kathaiku ahaino nok simi thong basajak kokti salni phungo borok a suri nogo thangbayo asukna tei suri pandaro karilai surina phailaikang ke thui se tongbayo okok thai abo belai kirima singsak ko phia abo tini buino saya hanei basanai rokni kaya se engei tongkha khnai dona kapani kiching phunukjak mani bisap rem thamni tangni tamo sakhna layone oro Jisu Kristo hai ni sawo abo baine sisadi tabuk phane nini thani tongmano kama baya sini ragrodi tamni hinba ang nukha nang khlaimani abo ani kaitoni mokolo soi ungsogya nei chungro swijak nuklaibo khnai dona kapani kiching omongkha ti kaisa hamya hamjak mung subra Jisu Kristo bai phia omo Sardis ni bagui saklai rukjakmani kokse swkangno chung salaikha Sardis wngkha hathai sakao aboni hapjaknai lama salsi bai phasingo lamsa susu khe tongo phia salsa borok
borok ni arirok ni yago kalai kha tam ni hin ba borok wan suk laibo tiki bo mangsa khlai man lia chungno nei kamiyong murgnai sharok bo thui se tongbai shiwo Kristo asaina bisi raba brichichuku sukango median ni sengkrak rok polaksa sulai phaibai rakha te Kristo bisi ranui chichar sukango Antiochus Sardis no yago nai payo bai khe nama bai homale murgnai rok se sisai tonglia gza thui se tongbai kha thona tathangdi nei subrai Jesu Kristo Sardis mo thano sawo khana tana khapani ke ching tomuno nang subrai Jesu Kristo no poito khlai phano sisawi tongya pholawo thui tongkhang khe nang shaitan bai mesen jaknai aboni bagi ching jebro phano pholawo sisai tona nangnai muktrei tathangdi bino saya hanei basanai rok Kristo phainano nase naisok lailia gza naising sok laia gza borok wan suk laibo aboni sekang mangsa nase nang phaigranai nei khanai tonai khapani giching botini khana je prophana phaimano kebo saimania arirok bufru phainai abono Sardis kamiyungni bororok silai sogya tui saiman soklaya tui jungbo haina Kristo bufru phainai abono saiman lai sokya aboni bagi jung je prophana sisawi naising tona nangnai sini saiman jaknai lama bo krei giching subrai Jesu Kristo sawo bosa se sia nei apa kai tor simi se siu nei bo sawo mulphil phaimang je prophano ung phaimano khnai dona khapani giching tomuna nang subrai Jesu Kristo no poito khlainai ngi tongkha hangkhe moitonarakdi subrai Jesu Kristo achom sake phainai tebo mulphili tisait langnai boni motha boni poito khlainai kathar busarokno tomuna nang aro khop jakni musung khangkhe poito krak khe khlaiwi Jesu bai tongdi mulphil phaimang je prophano ung phaimano motha sisai tongna nangnai tini jora afru nei khajakya tamni hinba bo phainano motha je prophano sisawi naisingi se tongthung nei subrai Jesu Kristo nayo tit bisap remnai ni tangsi thaw sawo sung khatungmani asal kahamno naisingtui omhaikhe tongna bagi phrungjago asalo chini kaitor koto muthangnaisa subrai Jesu Kristo sungsakhe nukjaknai neira sungsijak nulayo jora khajak nole jotonu naisingmano naidi tomkhe jora khajak yanole kebo naisingi maya khnai donai khapani giching buino saya hanei basanai rokno subrai Jesu Kristo sisawi tongna kobogo tini nung ang chungbo haino sisawi tongna nangnai giching buino saya hanei basanai rok kai tunni kok thaini phan tongmano saiman laijak gza borokni asukni hamyano saiman jak gza borok tei poito khlaima bising tui kaham hanei romjaknai abono borok saiman jak gza tamkhe borok saiman yakho abotui kwbangma tongkho abotui saimanya kwbangma tongkho borokni thani phunukjakmani bichap rem thamni tang thama sung sijak nulayo giching hakhe norok phungjagui khnamano wansugui naidi abono rakhogui tongdi sumsok yakaddi nung sisayakhe angni ni thani sikok haikhe phainai angbo phru phaino norok saibo manglak neibo sawo borok rakhogui tongna nangnai tamni hinba borok thina kasosukha tini buino saya nei basanai rok motha kaitor ni kok thaini phan no yago tui tonglalia gza khnai tonjani khapani giching nung tomungno buino saya honnai rokni buthuo tongmani tongkhangkhe wan soguinadi kaitorni kok thaini phan no chung yago tui tonglaya nglai tonglaikha hai ingyai
borokni hamya thak sok mungni prung monose jeng yago teilaina jenglai tongbai kha poito khlaima bising tise borok kaham hanei romjaknai a prungmung bo tini belai khakai suda naijakya soi omohai engthai awahayo boino saya hanei basanai motha tini krikha belai haksalkha sardis wai nei arirok bai choprok khokjakkha tamni hinba muruknai rok thuwi tongmani bagai sardis mothano subrai jisu kristo sao ta thulai di sisawi tonglai di nei bojepru phana phaiwi mano soba malai subrai jisu kristo sardis ni borok silai soklaiya ari phaimano aboni bagai ari rok bai sardis kamiyong choprok khogui rojago yago naipai-jago जोंबो सिलाय सगिया सुब्राय जिसु ख्रिस्ट बफ्रो फाइनानो फुनुकजाकमानि बिजाब रेम थामनि तांब्रि हायनि साव हाइफानो सार्डिसनि निनि बररकनि बेरे बाक्सा रिकुफुरखे टंखा बरक कुफुर कानै आंबाय हिमनाय तान हिनबा बरक हिमना चुगो नेरसजों सैजाक नलायाव गिचिं इजराइल दफानि बिसिङो जे चुकिया सेरजाकिया बररक सिमिसे काइतनो सुरियो Oro motha hanjago nung engkha kisa nei luk simani kotoma kaham rem sini tang tham sini yo subrai jisu kristo boni mothano mera bodol ste sa hno tini boino saya nei basnai rokni bisingo kok thaino hamjaknai tongo aboti salni jarago bu borok rakhe tonglayo phiakai turni kok thai bai borok basai tonglayo sumsok samungrogo borok gedal sonoi yagza bahan buthini samung homungrogo bhaina borok kubul sonoi tonglai yagza abono nukui subrai jisu kristo borok no kaham ma homani butongo borok thui se tongphana subrai jisu kristo bai kaham hojaknai aboti samung bo borok khlailayo buino saya honoi basanai rok sakno hamya khlaiyai kaitoni kokthai samatei tonglai bayo abo haikena tongthai khanai tongani khapani kiching nangbo haino abo haikena tongdi phunukjakmani bijab rem thamni tangbo jeng thanai siwani jeng oro sijak nulayo kiching koplai ongnai rok abo hairi kufur kanojaknai ang borokni mungno langma bijabni huwi khibiklak ani aphani bwskango teboni suari rokni bwskango borok ani borok se nei gosenai joro sijak nulayo kiching koplai ongnai rok borok bo Kristoni thৈbai se koplai ongo koplai ongnai borok Kristoni thৈ kathar bai se koplai ongo tei koplai ongnai sakni phan bai ya sakni gyan bai ya sakni rungma bai ya sakni sima bai ya samung charona naibimani bagui koplai ongman ya gza जों borok rok sakni phan bai samung charona naimani bagui koplai onglai mani achang asai songni mung seinai bijab kangneise o elembago जों nugo adamni bwsa bwtirokno teiwi bijab raisamung bijab rembani tangsao जों nugo abo thৈmungni bijab klaio bomo male raisamung bijab mathai simani kotoma kaham remsani tangsao nuklaibo jisu kristoni bosongni kok aboni bagui mathai simani kotoma kaham abungkha thangmungni bijab kristoni bosongni bijab abono langmani bijab kristono poito khlaima bisingtui nung bohaino aro bumung kasak khna nei makhako khnai tongnai khapani kichi nung subrai jisu kristono poito khlaidi nung bo langmani bijabo bumung kawanu tei nung chukhao sogi mannai chungtini asukno khna laikresnai bwskani pandau malai phionu apro chung tei bo kaitoni kokthairang tibi kaham kaham salainai tei boni hamariya jaklainai kaitonong bai tonlastheng hambai khapani kiching belai belai ke hambai o pandano nai tongmani bagui te kaitoni kokthairokno khnaragui srangragui tongmani bagui belai ke hambai o sangsarni jungjal birman tektorok ba srapsani bagui se poitobo krakhe basai tongnai rokni bagui molbrum brumni bagui khaksangmung tongthokmung naisingjak Kristo dagi matui tonglaina simise chini samung
bo nai tui bo phrung tui khe tong nani simi sini samang nini bo kha lok mani soi mani no nok nai kai tor buskango kotor ma hamari khati ui ton kha जों सुब्राय जिसु कप्लाय फान गोनां बायसे तंलायो बसे सिनि सकात कतर कुक जों बना मान खाखे बेबाक न मान मानि कलायो ख्रिस्टन सेसों सिनि लांगो माननानि मोसुं लायनानि नांगौ गाना बबाय मां तंलायबानो बसे जों न बहर ख्लाय तन्नाय फायदे अकक थायरनि बागै जों तब कायतन हामबाय लायनाय तै सुरि बै पानाना मथागम बखाक थांलायसुवानो सुरिनाय Apakai tanono belai ke hambai tini kok thai ni bakai nini kok thai jengno haina hai tini phan katal ruwo bakhawo srang mang katal ruwo haina hai nangbai kerengai tongnani chuba phikha nini kok thai nana belai ke hambai pananai tonai jotoni ni busarak no tini ni kok thai be hamari rajadi surima jisuni mung bai sana amen belai ke hambai khapani takuk te bukuk sung jotona opandana nai tamani bagai जों पान्दा पायरलाइसनाय बुस्कानि पान्दा हायना हाय मालाय लेफिनाय काइतर नन निनि नगद जत्तन हामारि बाय खबुइ तमासिथों हामबाय फाइदि थांनाय पान्दा फुनुक जाकमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लाय मुं खोनालायग्रोनो थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लाय मुं ओंखा बि बखाकि फिलनानि खापांनि गिचिं फाइदि दिनिनि सोंमारिव हाबलायवानो दिनिनि सोंमारि खे फुनुक जाकमानि बिजाब रेम थामनि तांबावो कप्लाय एंनाय रंनो तामचुम रुजाकनाय हनि साखामु ए रिकुफुर बि रिकसम सी रिकजाक डी रिकर्म खापांनि गिचिं असंमारिनि साख्लायमु खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि C D bomo ongnai sahor baijadi chini number WhatsApp iba SMS khlaiye 8414859961 sahor pruno rokni mung nikumabo sri rohor ke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlayo jungno miss call khlaidi hake nung bo apply ngai manwana Tuy khâu phá yêu đê khen xe ai ni phanh lê cưới khả lê ai ni bi kinh dô tô phô lê bài mô xe ông hà bia khổ môn đầy đê ai niên khả lê hộ sinh nhược lê bài thăng hà Hakola virse dese ai ni phain le rain khau ha ai ni slai khokar khomo thasa dese umha thiyo nai mani ha duri yos nam angok lai suri ha Suyang ay ni kamo korang nung brepu ok nanay Purtim sturni ang nung brepu ok yun na Dai pridoy nung di ko payake Ang hayaw na isi ang naihali
ai ni trâu thay mà vai trâu nai hà sự lòng tổ Christo Giêsu ốc su su yang ang le qua đẹp xa này nung pi khúc mô mà ye pur thiêm stur ni ang no wai hale phiêu na nin ma yak sai le pai mi hing ye krui nung le yao huya ang no trau ye tình này o ai nim kha kha ka di Christo Giêsu ai ni tùy khúc này halek thang se sung no bung bai tùy nang ni phai nai se kha ka di u sang ma rai zo bung bai zo nom chung tong nai se ok su su yang ang le kwa re sa nai nung tùy khúc mo ma ye pur thiêm stur ni ang no wai hale phiu na nin ma yak sai le pai mi hing ye krui nung le yao hui ya ang no trâu ye tùy này nin ma yak sai le pai mi hing ye krui nung le yao hui ya ang no trâu ye tùy này
Medisi nenge jongjo tono osa mutai ni kha kaham te jiwa ya faru. Kha khayo chini osa ni hamari jengman mang tongtung. खुलुमखा आं डॉक्टर जुहिली देवबर्मा स्वर्णकमलनि बखाक्ते त्रिपुरा हास्तिनि जत लुकुरंनो न आनि खुलुमाया फारु राजा बुकायो अशनिमताय कांगल मामितारिउ बसर थांबायखा बसंत फायखा अशमतारि सालरगे स्वर्णकमल ज्वेलर्स जत लुकुरनि बाय कायसा अफार तुइ फायखा आमोगा शरद अर्ग अफार चले रिजानाय 19 सेप्टेम्बर जिमि 29 सेप्टेम्बर जरा और तंगनाय रांचांग मेकिंग चार्ज 25% ऑफ ते डायमंड नि मेकिंग चार्ज तंगनाय 100% ऑफ मेगा लकी ड्रॉ तंगनाय रांचांग नि नेकलेस दिल्ली लकी ड्रॉ तंगनाय रांचांग नि पुशा बम्पर लकी ड्रॉ तंगनाय डायमंड नि रिंग पाइबुं नो शगर दिजंनाय ते कटर खाय चिन ते डायमंड नि एग्जिबिशन बो चेंगजंनाय आशिक शिमियाखो ते बतंगो कथमका हामनरमि बागी स्वर्णकमल ज्वेलर्सो कृष्णा डायमंड 25,000 इमाने पाइखे स्कूटी ते कार मानानि शेप बोतंगनाय नरनि रांचाक कचामनो स्लाय कताल हलमा गनां रांचाक फाइनानि सेबो माननाय उज्जैन सशमतायनि सालो स्वर्णकमल ज्वेलर्स नि बखाते जत लुकुरंनो हामजागमा खाकाहाम तै कबुंगु याफरो हामबाय खुलुमका जतनो राधा कृष्ण ज्वेलर नि बखाक्ते और ऑफर चेंगे रिजाखा ती ऑफर दंनाय 28 सेप्टेम्बर जरा गोल्ड ज्वेलर नि पर ग्राम ऑफ मेकिंग चार्ज दंनाय 475 रुपीस ऑफ डायमंड ज्वेलर मेकिंग चार्ज दंनाय 50% ऑफ ते डायमंड शाखा दंनाय 5% ऑफ रुपा ते प्लेटिनियम मेकिंग चार्ज दंनाय 10% ऑफ ते जेम्स टुनो एमआरपी दंनाय 10% ऑफ मेघाला गिद्रो दंगो दुइटा रॉयल एनफील्ड हंटर बाइक ते 100% एक्सचेंज वैल्यू माने मानाय कसाम रांचाको ते माने पाइब्रुम नो शकट माने मानाय हिंगे जतनो कबंजागो फाइमान जंना बागे राधा कृष्ण ज्वेलर नि शुरुमुखा उषा बाजार आगरतला धर्मनगर बिलोनिया उदयपुर ते फर सेंट्रल आगरतला जतनो खुलुमका हामबाय चिनि लांगमानि जत जरानो बेलाय खेनो नांकुकमानि चिनि मकल चंगनो जरानो तंथंना बागै चुबाव हाइफानो चंग चिनि मकलनो नायकलनो खरoi थांगो मुइतो नारकदि 90% vision loss चंग जरा जराव चेकअप फ्लाइजंग माबायनो माथागे मान अश्विनी नेत्रालया नरकनि मकलनि हामक्रायनि बागै शालबुब्रुमनो तंग Borongni modern equipments the skilled shakham nainai rok jefru phano tongo norongni bage Ashwini Netralaya ni bakhakte oshamatani jotono no khaka ham yafaru hambai Ashwini Netralaya better eyes for a better tomorrow. खुलुमका जतनो आं शिलेखा देवबर्मा असमतायनो रगै गोपीनाथ ज्वेलर्स रांचाकनि डिस्काउंट दिजागे दङ 25% दङ रांचागो ते रुफायो दङ 15% डिस्काउंट ते डायमंडो दङ 50% डिस्काउंट ओबनो कारिबो नरम मेगाड्रो मानि माननाय 3 LED TV ते ओबन लगियो नरक मानि माने नकनि मानि र ते 3 स्मार्टफोन बो नरक मानि माननाय ओबोनी डिस्काउंट जाखा 21 सेप्टेम्बर निसिमी 29 सेप्टेम्बर जारावो गोपीनाथ ज्वेलर्स रांचाक पाइ पाइ मानि यागोलो कमाइ थाका हंगे नरक रांचाकबो किफिलि मांगिनाय के नरक तेता मुनाशिंगि तंगसि तिनि न फाइदि नंग बखानि मोचंति फाइने पाइ फेति गोपीनाथ ज्वेलर्स हरिगंगा बसरुत आगरतला
खामनि खरांबाय नगो लामसुकजागै फायो तेर विश्वकर्मा मोताइनि तंथुकमुंगो संसारिदि गयना गान्थिनि चिथिमुंबाय नक नगो लुवाजिमुं जेंजाक फाइ तंगो विश्वकर्मा मोताइ आवलि गोनांगै तेरनि तंथुकमुंनि बयार सिपसाजाक तै बोखावो वाजागै तंगो साजकमुंनि ककथाइ अ तंथुकमुंनो तैबो संसारिना बागै मा कुंजश्री ज्वेलरी तुबुई फाइका खास हतन जाकनाय ऑफर तंगो रांसाकनि गयना गान्थिनि मजुरिवो 30% ऑफ बेबाक पाइमुंगो तंनाय सकाट रुफाइनि गयना गान्थिवो तंनाय 100% ऑफ तै तंगो कचाम कानमानैनो सोलायै कताल कानमानै पाइननि शेप अजत ऑफर किसा जरानि बागैनो तंनाय 10 सेप्टेम्बर निसिनि 17 सेप्टेम्बर जरा हाइखे अ विश्वकर्मा मोतायो गयना गान्थिनि जों सामुंबाय गदालदि लगी तंगो मा कुंजश्री ज्वेलरी गयना गान्थिनि बरम हालकनि पुइतु मा कुंजश्री রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিবেদন করছে রথযাত্রা বিশেষ অফার 23 জুন থেকে 5 জুলাই 2025 পর্যন্ত প্রতি 10 গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 4500 টাকা ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড় রূপোর গয়নার মজুরিতে ও পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড় রয়েছে পুরনো সোনার গয়নায় 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু প্লাস 1% অতিরিক্ত বোনাস প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার সবার সাদর আমন্ত্রণ রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আগামী 21 এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড় হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড় মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে 3টি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে গোপীনাথ জুয়েলার্স শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড আগরতলা পিএনবির বিপরীতে শুভ অক্ষয় তৃতীয়া অক্ষয় হোক তৃতীয়া जों सासा पहरबाय कुबुलुं ओंथों लामा खामनि खरांबाय पुंथों रोजाबमुं आमा असामताइनि तंथुंमुंगो तंथुगलायथों जत बर मोताइनि जरावो तुबुदि कताल जिथिमा अ असानि जरावो मा कुंजश्री ज्वेलरी नरकनि बागै तुबुई फाइका काहामको जत ऑफर रांसाकनि गयना गान्थिनि मजुरिवो तंगो 30% ऑफ जत मानै पाइमुंगो तंनाय सकात रुफाइनि कानमानैनि मजुरिवो माननाय 100% ऑफ तै तंगो कचाम कानमानै सुलायै कताल कानमानै पाइनानि काहाम सेट मुइतुनारक बि अ ऑफर तंनाय किसा जरानि बागैनो 20 सेप्टेम्बर निसिमि 27 सेप्टेम्बर जरा अ असामतायो सालब्रुमनो गयना गान्थि बाय संसाथों लगी तंगो मा कुंजश्री ज्वेलरी गयना गान्थिनि बरम हालकनि पुइतु तापकनो फाइदि चम्पकनगर मा कुंजश्री ज्वेलरी हालनगो मा कुंजश्री ज्वेलर्स चम्पकनगर खुलुमखा त्रिपुरा हास्तिनि जत लुकुरगनो दिवाली ते धनतेरस नि आनि हामजागमा देखा काहाम याफारो अचन सासा नायथथक सालनो रगै स्वर्णकमल ज्वेलर्स नरंनि बागै तुबि फाइका धनतेरस धन समृद्धि ऑफर नरनि रांचा कजामनो सोलायै कदाल हलमा गना रांचा बनरक पाइनानि शेप मानाय ऑफर चेंगे रिजानाय 14 अक्टोबर निजिनि 25 अक्टोबर जरा अरो रांचानि मेकिंग चार्जेस तंनाय 25% ऑफ ते डायमंड मेकिंग चार्जेस तंनाय 100% ऑफ स्वर्णकमल ज्वेलर्स कटर खाय जुदा जुदा चेन ते डायमंड कलेक्शन रो बनरक लुगै मानाय आमसक सिमियाखौ ते बकथमा काहाम तंग नरनि बागै स्वर्णकमल ज्वेलर्स Kisna Diamond 25,000 ni mani paike Scooty Tekar Manani Shebo Tongnai Jot Tolukurono Dhanteras Te Diwali ni Hamzamu Yafaru O Diwali o Jot ni Noknoko